Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду нохчашка а, гӀалгӀашка а. Суна где-то ялх-ворхӀ хаттар даийтина, личкин чу даийтина, комментарийш чохь яздина, ахь гӀалгӀашна относиться муха до? Хьуна муха хета гӀалгӀай, хьан вежарий хетий хьуна аьлла. СубхьаналлахӀ, вежарий, и хаттарш дуй вайн нохчашна юкъахь а, гӀалгӀашна юкъахь хила дезаш дац хьуна. Уьш вайн юкъахь никогда хила дезаш дац хьуна. Тахана вай эццул хаттарш тӀе вай девллехь, что вай нохчо вуй, цуьнга иштта хаттар луш хилча, хьо гӀалгӀай ахь муха относиться до? Или нохчашка ахь муха относиться до? ГӀалгӀачунга ахь муха относиться до, нохчашка боху. И вай же, и вай чӀогӀа вай хьал тиша хилар ду шуна иза. И тиша долу хьал вай дӀадаккха дезаш шуна, и хаттарш вай хила дезаш дац шуна. ЦӀена волу нохчо вуй, шайн дин леладеш, шайн нохчалла леладеш волу нохчо вуй, цо никогда жизни и хаттар лур дац шуна. И хаттар далийта бахьана лур дац шуна. И то же самое цӀена волу гӀалгӀа вуй, иза гӀалгӀачо и хаттар задаваться дийр дац шуна. ХӀунда аьлча вай вежарий ду, вай йижарий ду. Вай цхьаъ ду, вай цхьаъ хилла ду, вай цхьаъ хир долуш ду. Вай разный ши къам хилча, это не значит, что вай разный нах ду вай, гена нах ду вай, дац вай, вай уллера нах ду вай. Тахана вай семья чохь гина, вай доьзалш юкъахь, шина вашина юкъахь дов долуш хуьлу, шина йишина юкъахь дов долуш хуьлу, латта бахьанехь, цӀено бахьанехь, ахча бахьанехь. Юкъахь разногласиш хуьлу нехан, цакхетам хуьлу нехан. ТӀаккха и цакхетам хуьлу чохь шина вашина юкъахь хуьлуш хилча, кхетий шу, вежарий, и шина къаман юкъахь хир ду шуна иза. Вай ши къам делахь а, вай цхьа къам сан лара а ловш, хьадаьккхина ма дай вай. Ас ши къам хӀунда боху, нахана халийта ца боху шуна, ас разделять деш ца боху шуна, потому что гӀалгӀашна юкъахь, нохчашна юкъахь вай разный ши къам ду бохуш нах бу, цундела бохуш ду шуна ас иза. Вай разный ши къам делахь, вай цхьа къам делахь, суна вай цхьа къам ду. Цундела, вежарий, хьасан ду вайн юкъахь долу хӀумаш дуй, дӀадаха деза вай. ДӀадаха деза вай. Хилийта ца деза вай. Иштта вайн юкъахь долу хӀума пайда боцуш далийта ца деза вай. Вай ворхӀе дас ца далийтинара пайда боцуш. Тахана санна хӀара интернет юкъаяьлча дуьйна дахьа, хӀара вайн гӀоша юкъахь и нацизм юй, и язъеш йолу, эца гӀазкхаша язъеш ю шуна иза, вай ца безаш болу нах язъеш ю шуна иза, вай къоман юкъахь бохбелла болу гӀазкхашна бух бежан болу нах буй, и цара деш ду шуна иза. Вайн юкъахь болу и барт бух беш. Тахана вайн юкъахь барт мел ца хуьлу Кавказехь, хӀара барт мел ца хуьлу, вай массо а и эш хир ду шуна. Вай цхьаъ хила дӀахӀуттайо Кавказера къаьмнаш, тӀаккха вайн толам хир бу шуна, тӀаккха вайн маршо хир ю шуна, тӀаккха вай тоьлуш хир ду шуна. Вайн юкъахь данный момент самый тоьлуш верг, и нохчо хуьлийла, гӀалгӀа хуьлийла, суьйли хуьлийла, разница яц шуна. Вайн юкъахь самый чӀогӀа тоьлуш верг, богобоязненный, АллахӀе кхоьруш верг ву шуна. АллахӀе кхоьруш верг ву шуна. Кхиниг вац шуна. Цуьнан ницкъ бар алий, цуьнан цхьа должность хила алий, цуьнгахь киснахь ахча хила алий, вац шуна. АллахӀ барт цхьаъ бойла вай. АллахӀа шайн дин тӀехь нисдойла вай, шайн дин тӀехь чӀагӀдойла вай, вовшах дешар, вовшах дашар, вовшах безар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.